Ej, fanta, pridite sem. Zdaj ste začeli dati gol. Moram pokaži, kako se slavi. Ja, res je, ne morate brez glave teči. Kaj dva ptiča oponašata. Matrajče, kako to slaviš? Veš, kako pravi špice slavijo? Poglej. A pokažeš kaj drugega, reč mu. Ne pa toliko ptič. Daj žogo. Taka kaj. No, kapita, glej, kako se to naredi. Ajde, Logi, podej. Kaj, fanta, a ste razumela, kako se zdaj dela? Seveda sva. Ja, malo ga še moramo povaditi, ne? Se veš, kako pravijo, vaj dela mojstra. Ja, ima tu soboto pol sedmič čas.